Терчы былгӕрон рацарӕзтмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ фыдӕнхъӕл фесты. Ног фӕзуатыл ӕртӕмӕй дӕр нӕма рацыд, афтӕмӕй заууатмӕ ӕрцыд. Хӕтӕлтӕ тӕдзын райдыдтой, ног сӕрст къултӕ нычъчъизи сты, кӕрдӕг бахус ис. Горӕты администрацийы кусджытӕ аххосджын кӕнынц знаггадхӕсджыты. Дзӕуджыхъӕуккӕгтӕм та ӕндӕр хъуыдыйыл хӕст сты. Арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ бакодтой. Раст чи у, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы бынатмӕ куы бакӕсай, уӕд ӕцӕгӕйдӕр диссаджы рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕаив ран у. Цъӕх кӕрдӕг, бадӕн бынӕттӕ, фӕлӕ уӕ уый ма фӕсайӕд. Лӕмбынӕг куы ӕркӕсай, уӕд уыцы дидитӕй ницыуал аззайы. Къӕйдуртӕ ныридӕгӕн бот-бот кӕнын райдыдтой, кӕмдӕрты кӕрдӕг уӕвгӕ дӕр нал зайы. Бандӕттӕ ныцъцъӕл кодтой ӕмӕ сӕ стӕгдартӕ хъилӕй лӕууынц. Аразӕг сӕ нӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ чи нӕ фӕхӕццӕ кодта, уый базыдтам нӕ горӕты аивдзинад ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы. После подготовки соответствующей документации мы Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ куы бацӕттӕ кодтам, уӕд конкурсы мадзӕлттӕ райдыдтой. Рамбылдта дзы хи куыстуат. Арӕзтадон куыстытӕн ӕй бахъуыд 25 милуан сомы. Махӕй дӕр сӕ архайдмӕ цӕстдарӕг уыдис. Бӕрнон кусджытӕ сӕхӕдӕг сӕхицӕй ныббуц сты. Бицъоты Сослан куыд зӕгъы, Афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн мадзӕлттӕ рагацау фесты, уӕдӕ сын ӕхца дӕр хӕрх. Фӕлӕ уӕд ацы фӕзуат кӕуинаг уавӕры цӕмӕн ис, уый зын зӕгъӕн у. Ситуация такая, там недоделанного нету. Хъуыддаг афтӕ у, алцыдӕр кӕронмӕ сарӕзтам. Алцыдӕр дзы конд у гӕххӕттытӕм гӕсгӕ. Сымах цӕй кой кӕнут, уый та конд у уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй, цыдӕртӕ дзы хи куыстуат сарӕзта йӕхи дзыппӕй. Фӕндаджы былгӕрӕттӕ бабӕстон кӕнын ӕмӕ ма гыццыл кӕрдӕджы гӕппӕл сзайын кӕнын милуантӕ не сфаг сты. Фӕлӕ аххосджын чи у? Хи куыстуат афтӕ чи зӕгъы, куыстытӕ иууылдӕр бакодта ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай йӕхи хцайӕ дӕр фӕкастис, ӕви ахӕм хъуыды архитектормӕ ӕрцыди? Дзуапп нын радта Джыбылаты Алан. Насколько работы выполнены качественно. Арӕзтадон куыстытӕ куыд фесты ӕмӕ мӕ проекты хъуыдымӕ гӕсгӕ конд куыд ӕрцыдысты, уый ӕцӕгӕйдӕр дзырддаг у. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзы мӕ проекты кой уӕвгӕ дӕр нал уыдис. Куыд автор, мӕнӕн дӕр уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Архитекторы ныхӕстӕм гӕсгӕ кусджыты бахъыгдардтой заз бӕлӕстӕ, фӕлӕ проектмӕ гӕсгӕ уыцы бӕлӕстӕ дӕр пъланы уыдысты. Авторы зӕрдӕмӕ уый дӕр нӕ цӕуы, ахӕм фсоны ныхӕстӕй разы нӕу. Вопрос, отслеживали мы это или нет, да, попытки Хъавыдыстӕм мах дӕр куыстытӕм ӕркӕсын, фӕлӕ нын нӕ рауад. Цы бадзырд бафыстам, уымӕ гӕсгӕ нӕм ахӕм бартӕ нӕй. Мӕхӕдӕг цалдӕр хатты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕртахтӕн уыцы хъуыддаджы фӕдыл, фӕлӕ мӕ уӕддӕр ныхӕстыл ныддардтой. Горӕты аивдзинады федералон программӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн сӕйраг парк. Аразынӕй райдайдзысты ацы аз. Куыстытӕ ӕнӕмӕнг бакӕндзысты, фӕлӕ цас рӕвдаудзысты цӕст, уымӕн хӕйрӕг йӕ зонӕг. Гогаты Марат, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.